Črăn 1 truh črăn 2, črăn 3 ƀing ta. Mrô 1. Ƀing ta, tŏ tui ƀing ta, phung Yuđa. Pô đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô jing lŏn tơnah adai. Kâo đaŏ Pô Yêsu Krist, Ană hăng Ơi Adai. Laih anŭn Ñu tha prŏng amăng rŏng ta. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari, pi kian laih anŭn pơkeng kơ Ñu. Ñu ruă ñuă gah yŭ arăng pơtao Pilat, arăng pŏng Ñu pơ kơyâo bơrơkal. Ñu djai laih arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Pluh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang phung mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi tơdruă biă, tơlơi pap tơlơi soh, tơlơi hơdip glaĭ, tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta sa pran jua. Khua Yang Adai Ama, Pô Mơyang, Pô dŏ amăng adai adih. Anai ơ Ama, gơmơi bơni Ih djru kơnang kơ gơmơi pơgop pơlir truh pơ anai kơkuh pơpŭ Ih amăng hrơi anai. Khua Yang, amăng tlam anai gơmơi kơnang atăt kơ kơnang truh pơ tơlơi djru hiam kơ abih bang gơmơi ƀuh ƀô̆ mơta amăng tlam anai. Gơmơi kơnang tơlơi djru mơyang Ih, ơ Ama ah, tui gơmơi pô ƀu thâo hluh, bŏ tơlơi tŭ wơ̆t, bŏ tơlơi čeng ƀơ̆ng, bŏ tơlơi rŭng răng huĭ hyưt, anăn ñu dŏ amăng tlam anai. Gơmơi kơnang tơlơi mơsêh tơlơi mơyang Ih, pô kơjăp brơi pran jua gơmơi. Amăng mông atăt ană tơdruă tơlơi kơkuh pơpŭ anai. Ih truh tơlơi mơyun hiam tơmĭn kơ pô đe gong rŏ, laih wơ̆t kơ pô yua pơhiăp Ih, laih wơ̆t kơ pô wai lăng ƀu klă, ƀu lăp ôh Ama ƀơi anăp Ih. Kơ kâo tơlơi pap mơ̆ng Ih. Ih djru kơnang amăng mông atăt ană tơdruă. Ih truh kơ tơlơi mơyun hiam kơ abih bang gơmơi ƀuh ƀô̆ amăng tlam anai kiăng gơmơi dưi dŏ kơ̆t hơdơr rơnŭk rơnua amăng mông atăt ană tơdruă truh jing amĭ asăp Ih. Anai lu yang sat, lu đuaĭ dar, hrup rơmung dul kiăng sua mă. Gơmơi kơnang tơlơi yang mơyang Ih mơ̆n, pơgang pang hrup kơnang gơmơi, hrup bơnư̆. Ơ Ama ah, ƀu brơi ôh ia truh. Kar kaĭ mơ̆n, lu yang sat, ñu ngă, ƀlŏm ngă kiăng mơnah ñu, ƀlŏm apui ñu. Hăng tơlơi Êphêsô ñu laĭ laih. Hăng tơlơi pơhiăp Ih anai yơh, či pơgang. Ơ Ama, kiăng kơ gơmơi amăng mông gơmơi kơkuh pơpŭ anai. Kiăng kơ gơmơi mă tŭ pơhiăp Ih. Mông gơmơi atăt anai truh pơ Ih. Gơmơi bơni Ih mông anai, Ih đa dŏ hrŏm. Wai lăng mơ̆n kơ ƀing ayŏng adơi đa truh amăng tlam anai. Pơ anăp kiăng tơƀuh glaĭ ƀô̆ mơta. Amăng mông anai či hơ̆k mơak dua mơta. Ñu sa, akŏ blan, ƀuh dua, laih anŭn lô sa. Ơ Ama, laih dua dơ̆ng, gơmơi kăn kơ tŏ tui amăng tơlơi ƀuh gŏp, kiăng gŏp lui Ih. Amăng tlam anai, gơmơi bơni Ih mông anai, amăng dar hơ̆k mơak, gơmơi čang mă truh pơ tơlơi mơyun, rĭm čô ană čô Ih ƀing đaŏ, kiăng hơ̆k mơak rơnŭk rơnua gŏp pơlir tơdruă, mông anai truh pơ hrơi gơmơi Noel. Gơmơi bơni Ih mông anai, tơlơi tŏ tui dơ̆ng, Ih đa dŏ hrŏm, wai lăng gơmơi hăng ană Ih, Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anŭn ƀing ta bơni Ơi Adai, ƀing ta hmâo hơ̆k mơak mông anai, laih anŭn blan phrâo, amăng hrơi phrâo. Jĕ amăng hrơi Noel anŭn, amăng blan anai, ƀing ta ƀuh tơlơi pap, tơlơi khăp Ơi Adai djru kơnang ƀing ta, jĕ sa thŭn rơgao lĕ. Mơ̆ng anai, abih blan anai, jing ñu, liăp, blan plŏng, thŭn plŏng, laih anŭn hrơi plŏng. Anŭn ƀing ta bơni Ơi Adai, Ơi Adai djru kơnang ƀing ta mông anai, ƀing ta tŏ tui dơ̆ng. Ta tŭk, ih nao rai. Mrô 54. Akŏ ñu tơlơi hiam Ơi Adai. Anŭn tơdah ƀing ta ƀuh laih. Pô rơkâo. Giŏng anŭn kâo Yôhan ƀuh sa boh bah amăng pŏk hăng adai. Laih anŭn asăp kơ kâo hmư̆ hlâo adih mơñi kar hăng asăp tơki laĭ kơ kâo dơ̆ng: Rai pơ anai bĕ, laih anŭn kâo či črâo brơi kơ ih khul tơlơi či truh tơdơi anai. Tañ mơ̆n, Yang Bơngăt Hiam tơma mŭt amăng kâo. Kâo ƀuh hăng adai adih hmâo grê pơtao, hmâo sa čô dŏ ƀơi grê pơtao anŭn. Ƀô̆ mơta ñu rơđah kar hăng añŭ mơtah rơngit, jah kle, jah pel Laih anŭn añŭ mrah jum dar drơi pơtao. Laih anŭn mŭt mơtah hăng kar hăng añŭ mơtah rơ̆k mơta êmerŏk. Jum dar drơi pơtao hmâo dua pluh pă boh grê dơ̆ng. Laih anŭn hmâo 24 čô tha boh ber. Gơñu mŭt sum ao kô̆ laih anŭn dua guang mŭk mah. Giŏng anŭn kâo ƀuh adai phrâo laih anŭn lŏn tơnah phrâo. Adai hlâo adih laih anŭn lŏn tơnah hlâo anŭn rơngiă thĕng laih yơh. Laih anŭn kŏn ƀuh ia rơsĭ dơ̆ng lơi. Laih anŭn kâo ƀuh plei hiam klă, plei Yêrusalem phrâo, mơ̆ng adai hăng adai adih čun rai. Pơrôp rơmet kơ hiam kar hăng sa čô dra phrâo dua rơkơi rơmet pơkra nao bưp rơkơi ñu. Kâo hmư̆ sa asăp kơah pơhiăp mơ̆ng grê pơtao: Ră anai sang Ơi Adai dŏ tŏng krah ană mơnuih. Ană mơnuih yơh, Ơi Adai či dŏ tŏng krah gơñu, laih anŭn gơñu jing ană plei pla Ñu yơh. Ơi Adai pô či dŏ hrŏm hăng gơñu laih anŭn jing Ơi Adai gơñu yơh. Ñu či huă lui, sut lui abih ia mơta mơ̆ng mơta gơñu. Ƀu hmâo dơ̆ng tah tơlơi djai, tơlơi rơngot hning, tơlơi čŏk hia, ƀôdah tơlơi ruă nuă ôh. Yua kơ abih bang tơlơi sô, tơlơi hơdăp rơgao rơngiă laih yơh. Yang Bơngăt Hiam tơma amăng kâo laih anŭn kâo ƀuh ling jang hiam Ñu pŭ ba kâo pơ kơčŏng čư̆ glông. Ñu črâo brơi kơ kâo plei Yêrusalem, plei hiam klă anŭn trŭn rai mơ̆ng Ơi Adai hăng adai adih. Plei anŭn rơđah rơngai kar hăng plei ang yang rơđah. Ñu ñar kar hăng sa boh pơtao yôm, kar hăng añŭ mơta jasper, laih anŭn jơngeh kar hăng lơh. Kâo ƀu ƀuh sang yang amăng plei ôh, yua kơ Ơi Adai, Khua Yang Pô Kơtang Biă Mă laih anŭn Ană Triu jing kar hăng sang yang yơh. Plei ƀu kiăng hrơi ƀôdah blan pơčrang brơi kơ ñu ôh. Yua plei ang yang Ơi Adai pơčrang brơi laih, anŭn Ană Triu jing kar hăng apui kơđen kơ plei. Abih bang ană plei pla rơbat amăng jơlan tơlơi bơngač plei. Laih anŭn ƀing pơtao lŏn tơnah ba tơlơi ư ang kơ tơlơi prŏng sah amăng plei, kiăng kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai yơh. Tơlơi mơnơ̆ng soh sat, tơlơi mơnơ̆ng Ơi Adai ƀu kiăng ôh, ƀu thâo ôh amăng plei. Grê pơtao Ơi Adai laih anŭn Ană Triu či dŏ amăng plei laih anŭn ƀing ding kơna Ñu. Gơñu či ƀuh ƀô̆ mơta gơñu Ñu laih anŭn Ñu či pioh anăn Ñu ƀơi athơi gơñu yơh. Ƀu hmâo mlam dơ̆ng ôh, samơ̆ gơñu ƀu kiăng kơ apui ƀôdah yang hrơi. Yua kơ Ơi Adai Khua Yang či jing tơlơi bơngač brơi kơ gơñu. Gơñu či wai lăng kar hăng pơtao nanao yơh. Anŭn ƀing ta bơni rai amăng hră Pơrơđah črăn 4, črăn 1, črăn 4, 10, 11, 22, 24, laih 22 mơ̆n truh pơ črăn 3, črăn 5. Ñu ră ruai nao kơ plei hiam Ơi Adai. Plei hiam Ơi Adai, ƀu tơguan yang pơyŭt pơkang ôh. Samơ̆ tơlơi ang yang Ơi Adai ñu pơčrang brơi kơ abih bang ƀing ană triu Ơi Adai. Ană triu Ơi Adai pơčrang mơ̆ng tơlơi bơngač ñu amăng plei. Ñu brơi tơlơi mơyun kơ abih bang mơnuih. Mơ̆ng ƀing ta truh pơ hlơi 25 kơ. Kar kaĭ mơ̆n, ñu brơi amăng plei Dawid sa čô pô pơklaih ƀing ta. Ñu brơi ană hmâo tơlơi su prŏng. Hră anai yơh jing yom hloh kơ abih bang Ơi Adai brơi kơ ană mơnuih ƀing ta. Kiăng ƀing ta thâo kơkuh pơpŭ, kiăng ƀing ta thâo gir, rai truh pơ anih kơkuh pơpŭ anai. Ƀing ta čang rơmang kơ plei hiam Ơi Adai, ƀing ta rai truh pơ anih kơkuh pơpŭ anai. Ƀu djơ̆ ƀing ta rai đuč đač ôh. Ƀu djơ̆ ƀing ta rai tơlơi mơak đuč ôh. Samơ̆ ƀing ta rai, kiăng Ơi Adai pơklaih mơ̆ng ƀing ta. Ơi Adai ƀuăn mơ̆ng tơlơi hiam Ơi Adai. Ñu brơi kơ hlơi pô, laih ngă tui dôm tơlơi ñu pơrơtan. Truh pơ mông ñu rai. Anŭn ƀing ta bơni Ơi Adai tơmơ̆n. Ƀing ta kiăng tŏk tui biă kơ tơlơi Ơi Adai, bơni Ơi Adai mơ̆ng hrơi ƀing ta jĕ Noel laih. Ƀing ta hrăm tui mă hơdră Noel. Ƀing ta tŏk lu 38 laih 37. Lĕ ƀu hmâo pran jua ƀing ta đĭ pơ anăp ta. Anŭn ƀing ta bơni rai. Khua Yang Yêsu ñu khăp kơ ƀing ta. Ñu khăp abih bang mơnuih. Ƀu djơ̆ boh čar ta đôč đôč samơ̆ toàn thế giới. Khua Yang Yêsu ñu khăp. Ñu yơh tơlơi khăp, tơlơi pap, ñu prŏng biă mă. Ƀing ta anŭn ling lang biă mă. Mơ̆ng anŭn thâo ling lang. Ñu djai ƀơi rơkâo. Yua kơ ƀing ta. Laih ñu khăp kơ ƀing ta. Laih anŭn pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi soh sat. Ƀing ta bơni rai, ƀing ta ƀuh tui tơlơi khăp tơlơi pap Ơi Adai ƀing ta. Ăt bơni kơ ñu mă mơ̆ng ƀing ta kơkuh pơpŭ, ñu brơi ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua. Ta kiăng tŏ tui dơ̆ng mơ̆ng anai, tơlơi mă bơni. Kơ Êlisa mă tơlơi bơni. Ơi Hùng. Mă tơlơi bơni. Ta bơni Ơi Adai ta. Ƀuh bơni Ơi Adai Ama, tơlơi khăp, tơlơi pap, Yang Bơngăt Hiam, tơlơi gru, anai kâo bơni Ih, Ih hmâo khăp lăm Ih, anai mơ̆ čeh tơlơi Sa wơ̆t jing sa, jing 32. Yang Yêsu ơi, yang mơnơ̆ng mơnuă anai, Ih hrih jing lŏn tơnah, angin jua ia hơjan. Ih laĭ laih, ta ƀu hmâo mơnơ̆ng phrâo, blung hlâo mơdang hmua, ƀôdah ƀu hmâo mơnơ̆ng đĕt neo ta, abih bang, pioh ƀơi anăp Khua Yang, Ơi Adai Ama. Khua Yang Yêsu ơi, mơ̆ng anai kâo bơni Ih, Khua Yang Yêsu ơi. Ih ƀuh laih, hơget ƀuh ñu sat, ñu ngă duah prŏng ƀơi mông mơi či mă tơlơi mơnơ̆ng bơni, mơnơ̆ng neo anai, kâo Ih, ƀuh ñu sat kơ ñu mă. Mă bruă pran jua rĭm anai čom yơh Ih, kiăng mơhao hrup hăng kơ tơlơi đaŏ kơ mơi kiăng dŏ nanao ƀơi anăp Ih ôh Khua Yang Yêsu ơi. Ơ Khua Yang, neo mă mơnơ̆ng neo anai, lĕ mơnơ̆ng anai, dah mơi pơkŏm lŏn tơnah, brơi kơ rĕ, mơi tŭ pơkra. Dah kơ mơdai dih, ơ Ama, mơnơ̆ng anai ƀu hmâo lĕ tui tơlơi mă, ơ Ama. Khua Yang Yêsu ơi, gah ngă mơi sơrơi tơkai, jĕ lŏng, anăm hmâo tơlơi hiăp Ih. Khua Yang Yêsu ơi, čang rơmang Ih, Ih anăm hlâo hlâo Ih, kâo či bơni Ih, mă mơnơ̆ng neo anai, kâo bơni Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anŭn ƀing ta bơni rai. Pap ñe. Anŭn. Ƀing ta bơni rai. Ƀing ta, čang rơmang ƀing ta iâu laĭ lu mơ̆n kơ rơgoh ƀing ta. Mơ̆ng anih kơkuh pơpŭ ƀing ta, kiăng pơgop jĕ Noel. Laih pơjing pă bruă ngă ta pơ anăp. Laih ƀing lu đa ta, kiăng kơ laih dơ̆ng ƀing pă, kiăng hmâo pran jua pơgop pơlir, mơ̆ng anai pơ anăp. Ƀing đaŏ ta. Yua mă ană gah pai ta, kiăng pơgop pơlir jĕ sa boh anih kơkuh pơpŭ, hiam hloh. Anai ană gah ta dŏ jơnum, čar tơlăk. Ta čang rơmang iâu laĭ Ơi Adai, kiăng Ơi Adai ƀu pơglih kơ tơlơi mĭn ană mơnuih ta ñu pă. Kiăng thâo pơgop thâo pơlir biă. Wơ̆t ayŏng adơi ta pơ Việt Nam, đa Thái Lan, đa dŏ pơ čar Mi. Wơ̆t ƀing kơnuk kơna ngă gleh ngă tơnap, mơ̆ng anŭn ta ƀuh laih. Anŭn jĕ giăm đŭt anai, samơ̆ lu tơlơi rŭng răng, lu tơlơi blah ngă. Lu kheng klin dơ̆ng mơ̆n. Ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai, kiăng Ơi Adai lu anăn. Wơ̆t ƀing ană bă, ƀing ta pô kar kaĭ mơ̆n. Mơ̆ng anai kơnơ̆ng kơ ƀing ta lĕ, lu pô rai, anŭn, samơ̆ ană bă kơ ƀu rai. Yua anŭn yơh, ta lĕ ñu, ñu lĕ kơ ta, gleh. Pô anai tơnap biă. Pô Việt Nam tơ ñu hơbôh plơi ta đôč ñu phara biă. Samơ̆ hă anai dơ̆ng, lu ih mơi ngă anai dơ̆ng, ăt tơnap klă dơ̆ng. Lŭk ta anai, lŭk keh, phê arăng keh anai. Ta mơi klĕ anai sĭt sŏp. Laih anŭn klă mă tŭ dơ̆ng. Klă anŭn ñu khĭn. Anai mơi dŏ anai, ñu klă anŭn. Lŭk anai gleh tui. Klă sĭt sŏp. Ƀing ta čang mă yua lă Ơi Adai đôč. Bruă anŭn bruă tơlơi Ơi Adai dưi, anŭn ta ƀu dưi ôh. Wơ̆t kơnuk kơna mă ñu tui anai samơ̆ ăt gleh tŏk lĕ mơi. Rai čung đup anŭn dih hơdrăng mơi. Pơčiu anŭn tơl arăng grăk thŏng mơnah ao. Ñu lĕ pôč mơi anai. Pơan lĕ ƀơi ñu tơdah ih ngă ih anai anŭn ih yua boh anai. Pơan lĕ ñu, ñu lĕ anŭn hơmă ñu čiu anŭn mơi. Yua anŭn pơtô anŭn năp sang mơnă. Yua tŭ pơ̆t yua huă. Wel anŭn tơgiă đĭ biă đĭ. Ñu biă ƀu mŭt hĭ arăng nah djai. Yua kơ lĕ ñu mơ̆ng lŏn, lŏn ngă, yua tòa Việt Nam ta anai tŏ đĭ ñu. Mĭn ñu nao lŏn tâo ñu, ñu soh wơ̆t. Ñu lĕ anŭn ñu ta. Yang sat ñu ngă mơ̆ng pran jua ƀing ta. Ñu brơi ƀing ta nao jơlan ăt, jơlan sat. Ta ƀuh ta đaŏ anai, ta năng jơlan sat, ƀu djơ̆ jơlan hiam ôh. Bruă anŭn tơpă, anŭn tơngă. Mă păt jơlan. Anŭn ƀing ta iâu laĭ Ơi Adai kiăng ta ih mơ̆ng anai rai pai ta pơ Việt Nam dih. Ih mơ̆ng rŏk jơlan dih.